हम विनल प्रकाश है, गोल्डन तामुआ में रहता है और सबको radio Fiji to सुने, सबको लाइक करे। Radio Fiji to, देश की धड़कन। Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Eda sa vakananumi na lewe ni vanua meda qarauna vakavinaka na noda bula, me vaka ni sa mai ciqoma na Minisitiri ni Bula e sivia ni 3000 na kisi ni dengue fever kei na mini manu se na leptospirosis ena noda vanua. E vakadeitaka o Vuniwai James Fong na vunivola tudei ena Minisitiri ni Bula ni sa mai vakadeitaki rawa e sivia ni 3000 na kisi ni dengue fever kei na 1000 na kisi ni leptospirosis me yacova tiko mai na mua ni vula sa oti. E kuria ka kaya ni vuqa na kisi e ciqomi e Suva, Namosi, Serua, Rewa, Naitasiri kei Tailevu. E vakadeitaka ni sa cavuikalawa na Minisitiri ni Bula ena vuku ni nodra talevi na lewe ni vanua ena noda veikoro, veitikotiko vagalala kei na veitikotiko ena koro ni cakacaka ena kena soli na icula kei na veivakasalataki me baleta na wali ni mate oqo na leptospirosis, typhoid, dengue kei na cokadra. Sa na tekivutaki tiko ena Vakaraubuka ni macawa mai oqo na veivaqaqai kei na kena a soli vakailawaki eso na iyau e taukena na Housing Authority. Sa lesia na matabose ni Housing Authority e dua na timi me na qarava na veivaqaqai. Kaya na chairman ni Housing Authority, Lorraine Sito, ni na dikevi na veicakacaka butobuto e yaco tiko mai ena loma ni 10 na yabaki sa oti. Ena taurivaki na veivaqaqai ena wasewase e Loma, Vualiku kei na Muaira ni noda vanua. Era bau vakila tale ga na dau ni veicavubati ena noda vanua na revurevu ni COVID-19. Oqori na itukutuku e vakaraitaka o Vikash Singh, na peresitedi ena isoqosoqo ni dau veicavubati ena noda vanua. Ena nona vosa tiko ena dua na soqo ni kena ciqomi na jeke mai na kabani na Motibhai Group, e kaya o Singh ni tiko tale ga na ririko me vaka ni o ira oqo e rawarawa sara na kena rawa ni takavi ira na COVID-19 ena vuku ni cakacaka era qarava. E kaya o Singh ni veivuke vakailavo me vaka e mai ciqomi nikua ena vukea sara na isoqosoqo ena kena vakaduri na vuli me ra biuta vata kina na ituvatuva e matau me baleta na nodra taqomaki ena gauna era qarava toka kina na nodra cakacaka kei na nodra bula na lewe ni vanua era vakayagataka na veiqaravi. Ki na qito, namaki me na dua na qito kaukauwa sara ki na matatimi ni Lautoka na nodratou na sota kei na matatimi ni Namosi ena mua ni macawa oqo. Rau na sota tiko ena Skipper Cup, vaka kina na nodrau na valataka na Farebrother Sullivan Trophy. Ni oti mai na nodratou qaqa mai Veiyasawa ena macawa sa oti, kaya o Tevita Momoedonu, na chairman ni timi ni Lautoka, ni bolebole levu na sota kei Namosi, ia sa tiko na ituvatuva ni qito eratou sa vakarautaka tiko. Kaya tale ga o Momoedonu ni ratou na sega ni vinakata me ratou na qito tobotobo ki vua na timi ni Namosi. Lautoka ena sota kei na matatimi ni Namosi ena rara na ANZ e Suva ena siga Vakarauwai oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Hi, I'm Ini from Rakiraki. I love Gold FM, only the classic hits. Gold FM, only the classic hits.